Esselamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Danas učimo harf tenvin. I odnovit ćemo ove harfove što smo već učili, ali nećemo sukun pošto ovo je N. Mislim da ja znam da se ne može ovako, znači piše U i tamo još neki, na primjer, harf R. In, na primjer, in piše, in. Onda dodamo ovako črtiću, sad ću vam pokazati. Ovo sad ovdje zamislite ima ona crta, elf. I ovo sad samo, ovo se čita I. I kad dodamo još ovu plus, ovu dole crtiću, onda se čita in. Dodajemo samo slovo N. I može se koristiti sa N ili an, in i un. Tako se može koristiti. I ovo vidite, ovo načine. Ovo može se koristiti N i an. N i an. Ovdje možemo, Ajman. Malo, ovo je moj mali brat, samo što malo ne sluša danas. Sjećate se, ja mislim da je bio u Elfu Dalu. Ne može, zna i on malo šufari. Evo vidite, on mi je malo isto ovdje malo poderuje. Kad sam ja gledao televizor, nešto tamo o šufari, on došao, a ja ostavio to, bio taman, završio šufaru. Ja gledam onog Aju Čikotić, on isto predaje šufaru. I ja sam njega gledao da mi on objasni ovaj tenvin. Ja zaboravio skont ovu šufar, on meni ovdje, evo vidite, poderu mi je i tenvini i ovaj ovdje ovu stranu. Ovo ćemo kad možda završimo Kur'an, ovo ćemo možda nekad ispisati. Možemo kad završimo čitav šufar, ovo ćemo nekad odvojiti vrijeme i prepisat ćemo ovako na neki papir. Ili kako vi hoćete. Možete i vi prepisati na vaši roditelji, na primjer, napisaju ovako in, din ili ovako nešto i onda vi to morate prepisati kako. I sad ćemo mi početi ovo pročitati i da naučimo svi zajedno. Ovdje imamo elif, dal, zal, ra. Ovo je zal i za. Ovo smo sve učili i imamo wow. I ovo sve imamo ovdje. I sad ćemo mi ovo inshallah zajedno proučiti i naučiti zajedno. Krenut ćemo ovako od prvog reda pa ćemo ići dole. Prvo ćemo krenuti od elifa. N, in, evo ovo ću ovako staviti prste da vi ne vidite. I un. Znači, ovdje imate ovako kako može se staviti za un ovako. Možete staviti ovo kako se može staviti. Možete staviti, vidite ovu malu crtić, možda se malo ne vidi na kameri. A vidite ovdje, ovo ko onaj U, samo ovako produži se isto kao U i produži se samo malo ova crtica, vidite. I ovo je isto malo drugačije, mislim isto bliže, samo ovako uradite ovu crticu od U i samo ovako ovdje vidite, napravite kao neki zaokrug. I to je ovako, vidite još jednom un, in, en, elif. Sad idemo na harf dal. Dal. Dal se može isto pročitati den, din i dun. Ovo je malo čudno što piše, pošto je ovo sad kratka kao ona stranca i možete kao čitati tako ovdje. I ovdje dun. Vidite isto ovdje sve isto, samo vidite, isto go gore ove crtice, vidite. To je sve isto. I ovdje imamo zal, mehko z. I onda se ovo pročita sen, sin, sun. I vidite, isto to sve ove crtice, da vam sad uvijek ne pokazujem, to sve isto. Kad ovako čitate, na primjer ovdje, i piše vam taj harf, piše vam tenvin.
Kakav god izgleda, vi znate da je to tenvin. I ovako, i ovako, i ovako. Ako sad čitate harf ba, to ćemo isto snimiti jedan dio. I vidite ovako, isto sve to. Naprimjer, sad je ovdje, evo vidiš, duplo. Ovo sad čita bun. Bun se tu čita. Sad nisam ni ja puno učio, pošto i ja sam mektebo, sam stigao ovdje do tenvina. I došli smo do ra i moj brat čim čuje ezan, on odmah klanja. Sad će nam još malo i mi moramo još malo klanjati i onda idemo i mi kući i onda ću ja učiti malo ba, harf ba. Znači stigli smo do ra. Ovo je ra harf ra. Ren, rin, run. I to je sve isto koje gore vidite, to sam već rekao. Za. Ja sam se zbunio da reknem zal, ali rekao sam za. Zen, zin, zun. Idemo sad na slovo harf wav. Wav. Wen, win, vun. Znači još jednom nemojte zaboraviti, vidite ovo. Evo ovdje ću vam još jednom pokazati, vidite. Bun. Jer ovdje dub. Nema, to dobro već svi znaju. Nije toliko tešk harf ba, ali može se lako naučiti. Allah imanet. Samo da ja nešto kažem. Da. Kod tenvina N, uvijek ovdje imamo elif iza tog. Znači, uvijek ide den, din, ali uvijek ovdje piše ovaj elif iza. Znači, kad se N piše, uvijek ima ta. Evo sad ću vam ja još jednom objasniti. Znači, evo ovdje ima ovdje iđe. Evo vidite, i ovo sad, ovo je ede, uvijek se zaustavite na harfu elif, bu, ede bun. Nije toliko težak. Ovi arapska slova nisu toliko teška. Ne, ovaj. Ovo ti je dal, a ovo ti je isto dal. Hajde pročitaj. Ovo ede, To je B slovo. Ebe. Ebe, elf. Nije ebe. Den. To je ovo što smo učili ovdje. Ja. Ebeden. Okay. Sada. Moramo malo to izvježbati. Da. Allah imanet.